بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. الحديث الثاني، шолгӀа хьадис. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، Хаттабан кӀанта Ӏумара, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال, дийцина: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، цкъа тхо элчан гуламехь хевшина а долуш, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، цхьана дийнахь тхо элчан гуламехь хевшина Ӏаш долуш, إذ طلع علينا، тхуна тӀевеара, رجل، цхьа стаг, شديد بياض الثياب، бӀаьрг кхулу кӀай духарехь, бӀаьрг кхулучу кӀай духарехь, яъни чӀогӀа кӀай духар долуш тӀехь, شديد سواد الشعر، кӀарула Ӏаьржа месаш йолуш, لا يرى عليه أثر السفر، некъан ларш гуш йоцуш шена тӀехь. لا يرى عليه أثر السفر، некъ бина веана стаг ву-кх хӀара аьлла, дӀахьаьжча тӀехь гуш цхьа а некъ бина хилар ларраш йоцуш, ولا يعرفه منا أحد، тхоьх цхьанне а вевзаш воцуш. ЧӀогӀа кӀай духар дара цунна тӀехь, Ӏаьржа месаш яра цунна, لا يرى عليه أثر السفر، некъ бина веана ву-кх аьлла гуш ларраш яцара цунна тӀехь, ولا يعرفه منا أحد، тхоьх цхьанне а вевзаш вацара и. حتى جلس، иза вахана охьахиира, إلى النبي صلى الله عليه وسلم، пайхамарна дуьхьал. فأسند ركبتيه، цо шен ши гола улле охьайиллира, إلى ركبتيه، элчан шина голан, عليه الصلاة والسلام. ووضع كفيه، шен ши куьг диллира цо, على فخذيه، шен вореш тӀе. وقال، тӀаккха элира цо: يا محمد، хӀай Мухьаммад, أخبرني عن الإسلام، ислам дин довзийтахьа суна. فقال رسول الله، АллахӀан элчано элира, صلى الله عليه وسلم: الإسلام، исламан дух, исламан тӀум, исламан бух, и дух а, бух а, тӀум бохуш долу дешнаш леладо вай цигахь, деккъа ислам аьлла Ӏад ца Ӏаш, хӀунда аьлча цо дагардеш долу пхи хӀума хила Ӏаш дац ислам дин. И пхиъ доцу кхин дуккха а ду оцу юккъе догӀуш делахь, цо цунна дагарден дерш а ислам динна тӀум лоруш долу пхи хӀума ду. Цундела олу вай цунах. فقال رسول الله، АллахӀан элчано элира, صلى الله عليه وسلم: الإسلام، исламан дух, исламан тӀум, бусулба динан тӀум, أن تشهد، тоьшалла дар ду, أن لا إله إلا الله، АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, وأن محمدا رسول الله، Мухьаммад АллахӀан элча хиларца а. وتقيم الصلاة، кхоччуш ламаз дар ду, وتؤتي الزكاة، закат даккхар ду, وتصوم رمضان، Рамадан бетта марханаш кхабар ду, وتحج البيت، хьаж дан хьажий цӀа вахар ду, إن استطعت إليه سبيلا، и дан нагахь хьан таро елахь. إن استطعت إليه سبيلا، нагахь и дан хьан таро елахь. قال، тӀевеанчо элира: صدقت، бакъ луьй хьо, бакъдерг дуьйцу ахь. Ахь ма дуьйцу ду иза. قال، хьадис дийцина волчу Ӏумара аьлла: فعجبنا له، ткъа тхо цецдевлира цунах. يسأله، цуьнга хетта а хоьттуш, ويصدقه، цул тӀаьхьа бакъ ву а бохуш, цо и бакъ варах. قال، тӀевеанчо элира: فأخبرني عن الإيمان، ткъа хӀинца ийман довзийтахьа суна, ийманах лаций дийцахьа суна. قال، элчано элира, صلى الله عليه وسلم: ийманан дух, тӀум, أن تؤمن، хьо тешар ду, بالله، АллахӀех, وملائكته، цуьнан малайкашха, وكتبه، цо диссийначу жайнашха, ورسله، цо бахкийтинчу элчанашха, واليوم الآخر، эхарт дийнаха, وتؤمن، иштта хьо тешар ду, بالقدر، Дала доьгӀначух, Делан къадарах, خيره، оцу къадарах дика долчух а, وشره، иштта цунах вон долчух а. قال, тӀевеанчо элира: صدقت, бакъ луьй хьо, ахьа ма-аллара ду иза. قال, тӀевеанчо элира: فأخبرني عن الإحسان, ткъа хӀинца ихьсан хӀун ду довзийтахьа суна. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: ихьсан أن تعبد الله, ахьа АллахӀан лолдар ду, ахьа АллахӀан Ӏибадат дар ду, كأنك تراه, хьайна иза гуш волуш санна. فإن لم تكن تراه, ткъа хьайна и гуш вацахь а, فإنه يراك, цунна хьо гуш вуйла а хууш. فإن لم تكن تراه, хьайна и гуш вацахь а, فإنه يراك, цунна хьо гуш вуйла а хууш. Цо элира: أن تعبد الله كأنك تراه, хьайна гуш волуш санна ахьа АллахӀан Ӏибадат дар ду ихьсан. И уггаре лакхара ихьсан ду. Ихьсан даржашха уггаре лакхара дарж ду иза. Стага шена АллахӀ гуш волуш санна цунна лолдар, Ӏибадат дар. КхидӀа дерг а шолгӀа дарж ду, цул лахара ду хӀара. فإن لم تكن تراه, хьуна и гуш вацахь а, فإنه يراك, цунна хьо гуш вуйла а хууш. Нагахь санна хьайна и гуш волуш санна Ӏибадат хьайга ца далахь, шолгӀа дарж тӀехь мукъане а хила. Цунна хьо гуш вуйла а хууш де и Ӏибадат, и ихьсан. قال, цо элира: فأخبرني عن الساعة, къематде маца хӀуттур ду, дийцахьа суна. قال, цо элира, элчано, عليه الصلاة والسلام: ما المسؤول عنها, цунах лаьцна шега хоьттуш верг ма вац, بأعلم من السائل, хаттар деш волчул цунах дерг сов хууш. قال, цо элира: فأخبرني عن أماراتها, делахь хӀета билггал и маца догӀур ду, маца хӀуттур ду, хан къасто хууш дацахь, цуьнан билгалонех дийцахьа шена. فأخبرني عن أماراتها, делахь хӀета цуьнан билгалонех лаций дийцахьа шена. قال, цо элира: къематдийнан билгалонех ду, أن تلد الأمة, гӀарбаш зудчо, ربتها, шена эла хинъерг яр. أن تلد الأمة ربتها, гӀарбаш зудчо шена эла хинъерг яр. وأن ترى, иштта хьуна гар хир ду хьуна оцу къематдийнан билгалонех, الحفاة, когаш берзина, кога йоху хӀума йоцуш берш, العراة, тӀедогӀу хӀума доцу берзина берш, العالة رعاء الشاء, العالة, таро йоцуш болу, رعاء الشاء, жаӀуй, يتطاولون في البنيان, хӀусамаш лекхъе гӀерташ, вовшашлахь къийсалуш. يتطاولون في البنيان, гӀишлош лекхъе гӀерташ къийсалуш. أن تلد الأمة ربتها, гӀарбаш зудчо шена эла хинъерг яр ду, وأن ترى, иштта хьуна гар ду, الحفاة, когаш берзина нах а, العراة, тӀедогӀу хӀума доцуш берзина берш а, العالة رعاء الشاء, таро йоцу жаӀуй а, يتطاولون في البنيان, гӀишлош лекхъе гӀерташ къийсалуш. قال, Хаттаб кӀант Ӏумар аьлла: ثم انطلق, цул тӀаьхьа и стаг дӀавахара. فلبثت مليا, гӀеххьа хан цигахь сецира со. ثم قال لي, цул тӀаьхьа пайхамара элира шега, صلى الله عليه وسلم: يا عمر, хӀай Ӏумар, أتدري من السائل, хоьттуш верг мила ву хиирий хьуна? قلت, ша жоп делира: الله ورسوله أعلم, АллахӀ а, цуьнан элча а ву-кх дика хууш верг. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: فإنه جبريل, иза Жабраил малик дара хьуна, أتاكم يعلمكم دينكم, шуна шайн дин Ӏамо деана. Шуна шун дин Ӏамо деана. رواه مسلم, и хьадис Муслима далийна шен Сахьихь, бакъ жайна аьлла цӀе йолчу жайнахь. Цул тӀаьхьа шархь доьшур ду вай, иншааллахӀ. هذا الحديث, хӀара хьадис, Нававис гулдина долу 40 хьадис, хӀара шолгӀа хьадис, حديث عظيم, чӀогӀа деза, сийлахь, ладаме хьадис ду. بين فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано оцу хьадисехь билгал деш довзийтина, أركان الإسلام, исламан коьрта меженаш, коьрта арканаш, коьрта богӀамаш, коьрта гӀортораш, وأركان الإيمان, иштта ийманан меженаш а, ийманан гӀортораш а, ийманан арканаш а. وبين فيه, оцу хьадисехь элчано довзийтина, الإحسان, ихьсан хӀун ду а. وبين فيه, иштта оцу хьадисехь довзийтина цо شيئا من علامات الساعة, къематдийнан цхьайолу билгалонаш. وهذا الحديث, хӀара хьадис, я хӀокху хьадисо, بين الدين كله, дерриге а дин кхетийна. Я, وهذا الحديث, хӀокху хьадисо, بين الدين كله, дерриг дин кхетош ду. وأن الدين مراتب, иштта оцу хьадисо кхетадо динна даржашкахь хилар, тӀегӀанашкахь хилар, маратибаш бохург даржаш олу, тӀегӀанаш олу. Оцу хьадисо иштта вайна кхетийна, وأن الدين, хӀара бусулба дин, مراتب, даржашкахь хилар. والناس ليسوا على حد سواء, берриг нах цхьабосса бац, цхьатерра бац, цхьана даржехь бац, في الدين, динехь. فمنهم, ткъа царна юккъехь ву, المسلم, муслим аьлла шена цӀе йохуш верг, ثم المؤمن, цул тӀаьхьа вогӀуш муъмин ву, ثم المحسن, ткъа цул тӀаьхьа вогӀуш мухьсин ву. وهذه مراتب, ткъа и тӀегӀанаш, и даржаш, بعضها فوق بعض, цхьадерш вукхарла лакхара ду. وبعضها أوسع من بعض, царех цхьадерш вукхерла а чулацаме ду, мехала ду. إلا أنه, делахь цхьа хӀума-м ду, لا بد من أحد هذه المراتب, оцу даржашха цхьаъ доцуш хила йиш йолуш дац стагехь, حسب الاستطاعة, ницкъ кхачаре хьаьжжина. قوله, оцу хьадисехь элира цо: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم, тхо пайхамар волчехь цкъа хевшина Ӏаш долуш аьлла. فقد كان الصحابة رضي الله عنهم, Дела реза хуьлда царна, من عادتهم, оцу асхьабийн Ӏедал хилла, فقد كان الصحابة من عادتهم, оцу асхьабийн Ӏедал хилла, оцу асхьабийн амал хилла, أنهم يجلسون إلى النبي, пайхамар волчехь, صلى الله عليه وسلم, охьахуьйсуш, يتعلمون منه, цуьнгара шайна динах долу Ӏилма Ӏамош, ويسترشدون منه, цуьнга шайна нийса некъ гайтар доьхуш, ويسألونه عن أمور دينهم ودنياهم, шаьш чохь бехаш долчу дуьненан а, шайн лело дезаш долчу динах а дерг цуьнга хетта а хоьттуш. وفي جلسة من جلساتهم مع النبي صلى الله عليه وسلم, иштта долу церан охьахийшаршха цхьана охьаховшарехь, دخل عليهم رجل, уьш болчу цхьа стаг ваьлла, في صورة عجيبة, башхачу суьртехь, Ӏаламатечу суьртехь. لم يكونوا يألفونها, и сурт оцу чохь болчеран уьйр йолуш сурт ца хилла, церан уьйр йолуш сурт ца хилла, царна юкъахь оцу кепара лелаш ца хилла нах. كما قال, оцу хьадисехь аьлла ма-хиллара: إذ طلع علينا رجل, тӀаккха тхо долчу цхьа стаг веара, شديد بياض الثياب, бӀаьрг кхуллуш кӀай духар а долуш тӀехь, شديد سواد الشعر, кӀарула Ӏаьржа месаш а йолуш, لا يرى عليه, шена тӀехь гуш доцуш, أثر السفر, некъ бина ву-кх хӀара аьлла, некъа лараш, ولا يعرفه منا أحد, я тхоьх цхьанне а вевзина а, вевзаш а воцуш. Яъни оццехь ши хӀума билгалдина цо. ХӀокхара цхьанне а и вевзаш ца хилча, тӀевеана, генара веана стаг хила везаш ву иза. Генара веанера аьлла, тӀехь гуш лараш а ца хилла царна цунна. Иштта тамашийна веана хилла-кх и чу. فهذا من العجائب, ткъа хӀара чӀогӀа тамашийна, чӀогӀа башха хӀуманех ду. لأنه لو كان من أهل البلد, хӀунда аьлча уьш Ӏаш бехаш йолу шахьарал и хиллехьара, لعرفوه, царна иза вевзина хир вара. فدل, царна вевзина ца хиларо гойту, على أنه من خارج البلد, иза церан шахьарара ца хилар, уьш бехаш йолчу гӀалара, юьртара ца хилар. ولكن, делахь а кхин цхьа хӀума ма ду, ليس عليه أثر السفر, некъ бина веана ву-кх аьлла, некъа лараш ца хилла цунна тӀехь. لأن العادة, хӀунда аьлча Ӏадатехь лелаш дерг, أن المسافر يكون شعثا, некъахо меш хьирчина хуьлуш хилар ма ду, хьадисехь ма элира цо, أشعث أغبر аьлла. أشعث меш хьирчина, أغبر ченаш вуьзна. كما في الحديث, цхьана хьадисехь деана ма-хиллара. Яъни, некъахочун Ӏадатех ду-кх иза. Некъа ваха воьлла волу стаг дуккха деношкахь цо некъ бича, ченех вуза, мешаш хьерча, шен меш, шен Ӏуналла даа цунна аьтто ца хуьлу шен некъ беш волуш. Ерриг ойла, къинхьегам дӀакхача йолуш хуьлу иза. Ткъа хӀара веана волу стаг, шена тӀехь некъ бина аьлла лар йолуш ца хилла, оццехь Ӏаш бехаш болу хӀокхарна вевзаш ца хилла иза. لأن السفر يقتضي, хӀунда аьлча некъа амал ю, أن الإنسان لا يعتني بنفسه, адамо шен дегӀа терго ца еш, Ӏуьналла ца деш, أو بهندامه, я шен тӀехулара куц-кепе Ӏуьналла ца деш, أو بجسمه, я шен дегӀе Ӏуьналла ца деш. فهذا الرجل, хӀара стаг, ليس غريبا, хийра а вац, ولا مواطنا, я махкахо а вац. ХӀунда? لأنه لا يظهر عليه, цунна тӀехь гуш яц, علامات السفر, некъахо ву аьлла билгалонаш. وليس مواطنا, цигара вахархо а вац иза. لأنهم لا يعرفونه, царна иза вевзаш воцу дела. ولو كان في البلد, оцу махкахь и хилла хиллехьара, لعرفوه, царна иза вевзина хир вара. وتبين في الأخير, тӀаьххьара а билгалдаьлла, тӀаьххьара а гучудаьлла, أن هذا الرجل هو جبريل, и стаг Жабраил малик хилар, عليه السلام. أتى بهذه الصورة, оцу суьртехь уьш болчу деана. وكان جبريل عليه السلام, Жабраил малик, يأتي إلى النبي في الغالب, дукхачу хьолехь пайхамар волчу догӀуш хилла, صلى الله عليه وسلم, في صورة رجل, стеган суьртехь. لأن بني آدم, хӀунда аьлча адамаш, لا يستطيعون, ницкъ кхочур долуш дац, гӀора тоьар долуш дац, رؤية الملك, и малик ган, على خلقته الملكية, шен малик суьртехь долуш. فكان يأتي, ткъа цундела малик догӀуш хилла, في صورة رجل, стеган суьртехь, حتى لا ينفر الناس منه, нах шех кхера ца балийта, къахка ца балийта. حتى لا ينفر الناس منه, нах шех кхера ца балийта а, ولا يستوحشوا منه, шех къехка ца къехкийта а. هذا هو الغالب, дукха хьолехь лелаш дерг иштта хилла, яъни адамийн суьртехь догӀуш. لأن الملائكة لا تظهر لبني آدم, хӀунда аьлча и маликаш адамийн тӀаьхьенна гучудовлуш дац, في صورتها الحقيقية, шайн бакъдолчу, ма-дарра долчу суьртехь. إلا عند نزول الموت, Ӏожаллин са эца дуьссучу хенахь бен, أو العذاب, я Ӏазап дала дуьссучу хенахь бен. فإذا نزل الموت, са эца диссича, Ӏожалле диссича, أو العذاب, я Ӏазап дала диссича, والعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай Ӏазапах, ظهرت الملائكة, маликаш тӀаккха гучудовлу-кх على صورتها, шайн бакъдолчу суьртехь. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: يوم يرون الملائكة, царна маликаш гучу дийнахь, لا بشرى يومئذ للمجرمين, хьарамхошна цу дийнахь кхаъ хир бац. يوم يرون الملائكة, царна маликаш гучу дийнахь, لا بشرى يومئذ للمجرمين, зуламхошна, хьарамхошна цу дийнахь кхаъ хир бац. أما إذا جاءوا, амма уьш догӀуш хилча, في حالة الأمن, синтемечу хьолехь, кхерам боцучу хенахь, فإنهم يأتون بصورة مألوفة للناس, нехан уьйр йолчу суьртехь догӀуш хилла. والله أقدرهم, АллахӀа церан ницкъ кхачийтина, АллахӀа церан таро йина, على التصور بصور مختلفة, тайп-тайпанчу суьрташка хийцадала. ولم ير النبي صلى الله عليه وسلم جبريل, пайхамарна а ца гина Жабраил малик, في صورته الملكية, шен малик суьртехь, إلا مرتين, шозза а бен. المرة الأولى, хьалха, في بطحاء مكة, Маккара БатхӀа олучу боьрахь гина цунна. حينما اشتد به الكرب من أذى قومه, цуьнан къомо цунна дина долу зенаш бахьанехь цуьнгара гӀайгӀа-бала базбеллачу хенахь. حينما اشتد به الكرب, цуьнан гӀайгӀа-бала базбеллачу хенахь, من أذى قومه, цуьнан къомо цунна зенаш дар бахьанехь. رأى جبريل, тӀаккха Жабраил гина-кх цунна, في الأفق, анахь, ана йистехь, على صورته الملكية, шен малика ма-дарра долчу суьртехь. جاء, деана хилла иза, يطمئنه, цуьнан дог оьцуш а, ويصبره على ما يلقى, шена хуьлуш, шега кхочуш, ша ловш долчу хӀуманна тӀехь а собаре хиларе кхойкхуш а. Цигахь цкъа гина цунна. المرة الثانية, шозлагӀа, رأى جبريل في صورته الملكية, шен бакъдолчу малик суьртехь гина цунна, ليلة المعراج, стигала воккхучу буса, عند سدرة المنتهى, Сидрат олуш долчу диттан гергахь, диттан уллохь. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: ولقد رآه, баккъала а, цунна иза гина, шен бакъдолчу суьртехь, نزلة أخرى, юха а цкъа. عند سدرة المنتهى, цхьа а цунах тӀехвала йиш йоцу дозанехь долу Сидрат олу дитт долчехь. И боху хӀун ду аьлча, дитт ду-кх иза, Делан Ӏаршан аьтту агӀор ду боху, цхьа а цхьаъ малик цхьаьна цунна тӀехдала йиш йолуш дац. Цундела аьлла ду цунах المنتهى, тӀаьххьара дозанехь долу. عند سدرة, диттан уллохь гина цунна, المنتهى, тӀаьххьарчу дозанехь долу. ТӀаьххьарчу дозанехь боху, цхьа а цунна тӀехвала йиш йоцуш долчу дозанехь долу, и дитт долчехь гина цунна и малик а, юха а шен бакъдолчу суьртехь. أما في بقية الأحوال, ткъа кхийолчу хенашкахь, فكان يأتي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم, элча волче догӀуш хилла и малик, في صورة رجل, стеган суьртехь, من أحسن الرجال, уггаре хазах волу. قوله, оцу хьадисехь цо элира: شديد بياض الثياب, бӀаьрг кхулучу кӀайн духарехь вара иза. И боху хӀун ду, من النظافة, дукха цӀена хиларна. وقوله, цо элира: شديد سواد الشعر, кӀалура Ӏаьржа месаш йолуш вара аьлла. يعني, кхечу дешнашца аьлча, في صورة جميلة, чӀогӀа хаза суьртехь вара иза боху ду. وفي هذا دليل, оцу дешнашкахь далил ду, على أن طالب العلم, мутаӀелим, حينما يحضر إلى مجلس العلم, Ӏилман гуламе ша вогӀучу хенахь, ينبغي له أن يتجمل, кечвелла ван везаш хилар гойтуш. وأن يأتي بصورة نظيفة جميلة, хаза а, цӀена а долчу куьцехь ван везаш хилар гойтуш. لأن جبريل جاء, хӀунда аьлча Жабраил малик оцу мажлисе пайхамар волуш деана, معلما, пайхамар асхьабашна хьехархо долчу куьцехь а, ومتعلما, шена Ӏамош а, мутаӀелим долчу куьцехь а, шина суьртехь деана ду. ومن ذلك أنه علمهم, Жабраил малайка царна Ӏамийна, كيف يأتون إلى مجلس الرسول, элчан гуламе муха бахка беза, صلى الله عليه وسلم. لأن مجلس العلم, хӀунда аьлча Ӏилман мажлис, مجلس وقار, томе мажлис ю. واللقاء بالرسول صلى الله عليه وسلم, элчанца цхьаьнаветтавалар а, واللقاء بالعلماء, Ӏелим нахаца цхьаьнаветтавалар а, ينبغي أن يكون له استعداد, кечам бина хила безаш бу цунна. واللقاء بالرسول, элчанца цхьаьнакхетарна а, عليه الصلاة والسلام, واللقاء بالعلماء, Ӏелим нахаца цхьаьнакхетарна а, ينبغي أن يكون له استعداد, бина кечам хила безаш бу. وإجلال العلماء, Ӏелим нах ларар, مطلوب, тӀехь ду. لأنك إذا لم تجل العالم, хӀунда аьлча ахь Ӏелим стаг лара ца лерча, وتحترمه, ахь цуьнан сий ца дича, لم تستفد من علمه, цуьнан Ӏилманах ахь цхьа а пайда оьцур бац. فقوله, цо элира: فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна улле а вахана охьахиира иза. فيه آداب, оцу дешнашкахь гойтуш гӀиллакхаш ду, لطالب العلم, мутаӀелиман. منها, оцу гӀиллакхех ду хьуна, أولا, хьалха, أنه يتجمل في هيئته وصورته, шен куьцехь, суьртехь иза кечвелла хила везаш хилар. ثانيا, шозлагӀа, أنه يجلس أمام المعلم, иза хьехархочун хьалха охьахаа везаш хилар ду, مقبلا عليه, цунна тӀе а вирзина. ليتلقى منه العلم, цуьнгара и Ӏилма схьаэцар дуьхьа. ولا يعرض عنه, цунах букъ тоьхна охьахаа йиш йолуш вац иза. أو يلتفت, я охьахиъначу хенахь дӀасахьоьжуш хила везаш вац и. أو يمزح, я забарш еш хила везаш вац и. أو ينشغل, я кхечу хӀуманашка ша юкъара вогӀуьйтуш хила везаш вац и. بل يكون, ма-дарра аьлча, иза хила везаш ву, مقبلا على المعلم, шен хьехархочунна тӀевирзина, بجسمه, шен дегӀаца а, وبفكره, шен ойланца а. لئلا تفوته فرصة التعلم, Ӏамош долчу хӀуманах пайда бада ца бадийта. шен карара ца балийта. قال, цо элира: فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. Цо шен ши гола цуьнан шина голан улле охьайиллира. Ай, кхечу дешнашца аьлча, أسند جبريل ركبتيه, Жабраил-малайка шен ши гола охьайиллира, إلى ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара шина голан улле, مقابلا له, цуьнчарна дуьхьала а нисъеш, وقريبا منه, цуьнчарна улле а нисъеш. مقابلا له, дуьхьала а нисъеш, وقريبا منه, цунна улле а нисъеш. وفي هذا, цо гойту, أن طالب العلم, Ӏилма лоьхуш волу мутаӀелим, يقرب من المعلم, хьехархочун мелла улле гӀорта везаш хилар, لتكون الفائدة متصلة, цунна хьехархочунгара хуьлуш болу пайда хедаш ца хилийта, хӀоттабелла хилийта. أما البعيد, ткъа генахь охьахиъна волчух дерг вай аьлча, فإنه قد لا يسمع, иза цкъа-цкъа ца хезаш вуьсу. وإذا سمع, я хезча а, قد لا يستوضح الصوت, аьлларг ца къаьсташ хуьлу. فإذا كان قريبا, ткъа ва а вахана хьехархочун улле охьахиъна уллехь хилча, فإنه يسمع, цунна хаза а хезар ду, ويستوضح الصوت تماما, олуш дерг кхоччуш къаста а къаьстар ду. وقد كان الصحابة رضي الله عنهم, асхьабийн Ӏадат хилла, يحدقون بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна го беш, го беш, ويقربون منه, цунна улле хуьлуш, وقت تلقيهم العلم عنه, шаьш цуьнгара Ӏилма схьаоьцучу хенахь, صلى الله عليه وسلم. قوله, цо элира: ووضع كفيه, шен ши куьг охьадиллира цо. Ай, кхечу дешнашца аьлча, وضع جبريل كفيه, Жабраил-малайка шен ши куьг охьадиллира, على فخذيه, шен шина ворен тӀе. Ай, кхечу дешнашца аьлча, على فخذي جبريل, Жабраила шен шина воре тӀе охьадиллира шен ши куьг. وهذا فيه, цо гойту вайна, أن المتعلم ينبغي أن يكون بصورة هادئة مؤدبة. МутаӀелим синтемечу, гӀиллакхечу, оьздачу куьцара хила везаш хилар. وهذا فيه, цо гойту вайна, أن المتعلم, и мутаӀелим, ينبغي أن يكون, хила везаш хилар, بصورة هادئة, синтемечу а, مؤدبة, гӀиллакхечу, оьздачу а куьцехь. ولا يكثر من الحركات, меттах хьераш дукха дийлийта йиш йолуш вац и шегара. أو من الالتفات, я дӀаса дукха хьежа йиш йолуш вац иза. أو من الشواغل التي تشغله عن تلقي العلم, я Ӏилма хьаэцарх ша юкъара воккхур волу хӀумаш дуй, царна тӀевирзина хила везаш вац и. Я иштта долу хӀума шегара дуьйлуьйтуш хила везаш вац и. ثم سأل النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамаре хаьттира цо. وهذا فيه, цо гойту вайна, أنه إذا جلس, мутаӀелим охьа а хиъна, واطمأن, синтеме веача, فله أن يسأله, цуьнан хатта йиш хилар. ولا يسأل, цо хатта дезаш ца хилар а, أول ما يأتي, ша хьан вогӀушехь, وإنما يجلس, ма-дарра аьлча, цо дан дезаш дерг, أولا, хьалха охьа а хиъна, متأدبا, гӀиллакхехь, ثم يسأل, цул тӀаьхьа хаттар ду. هذه صفة طالب العلم, иза ду мутаӀелиман сифат. وهذه آداب طالب العلم, уьш ду Ӏилма лоьхуш волчу стеган гӀиллакхаш. سأل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре хаьттина цо, وهو في الحقيقة عالم بالجواب, ма-дарра аьлча, шена жоп хууш доллушехь. لكنه سأل النبي, цо пайхамаре хаьттина, عليه الصلاة والسلام, ليعلم أصحابه, аса пайхамар асхьабашна Ӏамор дуьхьа, довзийтар дуьхьа, хаийтар дуьхьа. وهذا فيه, цуьнгахь гойтуш ду-кх, التعليم بطريقة السؤال والجواب, хаттар-жоп далар некъаца Ӏилма хьехар. وهذا فيه, цо гойту, التعليم بطريقة السؤال والجواب, хаттар-жоп далар некъаца кепара Ӏилма хьехар. Яъни, некъ бу-кх и хаттар-жоп луш Ӏилма Ӏамо. Один из методов ю-кх иза Ӏилма Ӏамор. لأنه, хӀунда аьлча и хаттар-жоп луш Ӏамош долу Ӏилма, أنبه للذهن, ойла самайоккхуш ду, ойла тӀейогӀуьйтуш ду. فتسأل الطالب أولا, ткъа цундела дуьххьара мутаӀелиме хотту ахь. ثم, цул тӀаьхьа, تجيب, айхьа деллачу хаттарна жоп ло ахь. Хаттар хӀунда ло ахь? من أجل أن يتنبه, Цуьнга само яйтар дуьхьа, айхьа лур долу жоьпана, терго яйтар дуьхьа, и тӀеверзийтар дуьхьа, цуьнга шен ойла тӀеерзийтаран дуьхьа. أما إذا ألقيت عليه العلم ابتداء, амма ахь воллушехь дуьхьа Ӏилма цунна дӀахьеха долийча, فإنه قد لا يتنبه, сема воцуш хила а тарло иза. فمن طرق تعليم العلم النافعة, ткъа цундела Ӏилма хьехара пайдехьчу некъашха цхьаъ бу-кх السؤال والجواب, хаттар-жоп луш хьехар. فقال, цо элира: أخبرني عن الإسلام, исламах дерг довзийтахьа шена, ислам хӀун ду дийцахьа шена. Ай, кхечу дашнашца аьлча, بين لي, довзийтахьа шена, حقيقة الإسلام, исламан тӀум хӀун ю, исламан дух хӀун ю. لأنه لا بد من معرفة حقيقة الإسلام, хӀунда аьлча хаанза йиш йолуш дац ислам динан дух, тӀум. فلا يكفي, тоьуш дац, أن الإنسان ينتسب إلى الإسلام, стага ша бусулба ву бахар. أن الإنسان ينتسب إلى الإسلام, ислам динехь ву бахар. أو يقول, я оцу адамо алар: أنا مسلم, со бусулба ву аьлла. وهو لا يعرف, хууш воцуш, حقيقة الإسلام, исламан дух хӀун ду. لأنه إذا لم يعرف حقيقة الإسلام, хӀунда аьлча оцу исламан тӀум цунна ца евзича, لم يعمل به, цуьнца Ӏамал йийр яц цо. إذ كيف يعمل بشيء, ткъа Ӏамал муха йо цо хӀуманца, يجهله, шена девзаш доцу. فالإسلام لا يكفي فيه الانتساب, ислам динехь, ша ислам ву, ислам дин чохь ву бахарх тоьуш дац, مع الجهل, девзаш доцуш. بل لا بد, ма-дарра аьлча, йиш йоцуш ду, من معرفة حقيقته, цуьнан дух довзар, حتى يؤديه على الوجه المطلوب, шена тӀедиллинчу кепара, шена тӀедиллинчу куьцара и леладархьама. حتى يؤديه, и ислам дин леладархьама, على الوجه المطلوب, шена тӀедиллинчу куьцара. قال النبي, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, элира: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. هذه الأركان الخمسة, и пхиъ рукна, لا بد من أدائها, лела ца йича йиш йоцуш ю, مع اعتقاد القلب, дог тешна а долуш. وما زاد على هذه الخمسة, оцу пхиъаннал сов дерг, من الواجبات, ваджиб дерш хуьлийла уьш, أو من المستحبات, я суннат йолу Ӏамалш хуьлийла уьш, وترك المحرمات, иштта а хьарам долу хӀумаш дитар а, والمكروهات, дика доцу хӀумаш дитар а, فإنه مكمل لهذه الأركان, ткъа уьш, и пхи рукна кхочушдеш ю. فإنه, ткъа и Ӏамалш, مكمل لهذه الأركان, и пхи рукна юзуш, кхочушъеш Ӏамалш ю. إما تكميلا واجبا, я ваджиб долу кхочушъяр хуьлу иза, وإما تكميلا مستحبا, я суннат долу кхочушъяр хуьлу. И бохург ду, إما تكميلا واجبا, ваджиб йолу Ӏамалш юй, уьш яъеш кхочушдар хуьлийла ислам, дузар хуьлийла, وإما تكميلا مستحبا, я суннат йолу Ӏамалш еш дузар хуьлийла и. فهذه الأركان, ткъа ягарйина йолу арканаш, هي الأساسات, уьш баххаш ду, التي يقوم عليها الإسلام, ислам дин шайна тӀехь лаьтташ долу. ثم تأتي بقية الأعمال, царна тӀаьхьа йогӀуш ю кхин йолу Ӏамалш, من واجب, ваджиб ерг а, ومستحب, суннат ерг а. أما إذا ترك العبد هذه الأركان, нагахь санна лайно и пхи рукна Ӏадйитахь, أو ترك شيئا منها, царех я цо цхьаъ йитахь, فلن ينفعه ما عداها من الواجبات أو المستحبات. Уьш йоцуш, кхидолу цо кхочушйина йолу ваджиб Ӏамалша а, я суннат Ӏамалша а цуьнан цхьа а пайда бийр бац. لأنه لم يبن على أساس, хӀунда аьлча цо шен и Ӏамал бух тӀеоьгӀна яц. فالبناء, ткъа гӀишло, إنما يقوم على أساس, бух тӀехь бен лаьтташ яц. فهذه الأركان, ткъа и вай ягарйина йолу арканаш, ليست هي كل الإسلام, уьш дерриге ислам дин дац. وإنما هي أركانه فقط, уьш оцу ислам дин арканаш ю, ودعائمه, цуьнан гӀортораш ю. وإلا, хӀунда аьлча, فالإسلام واسع, ислам ма кхин а доккха, кхин а чулацаме ду оцу пхиъанналла. وكل ما أمر الله به, АллахӀа омра мел дина долу хӀума кхочушдар, وترك ما نهى عنه, цо ца магийна массо а хӀума Ӏаддитар а, فإنه من الإسلام, ткъа иза ислам динах ду. ولهذا قال, цундела элчано хьадисехь аьлла ду, صلى الله عليه وسلم: المسلم, бакъволу бусулба стаг, من سلم المسلمون, бусулба нахана новкъарло ца ялийтинарг ву, من لسانه, шен маттера а, ويده, шен куьйгера а. والمهاجر, бакъволу мухӀажир, من هجر, ларвелларг ву, ما نهى الله عنه, АллахӀа ца магийна долчух. فالإسلام يشمل, ткъа цундела оцу ислам дино шена чулоцуш ду хьуна, فعل الأوامر, АллахӀа амар мел дина долу хӀума дар а, وترك المنهيات, цо ца магийна долу хӀумаш дерриг дитар а. فإن نقص شيء, нагахь санна оцу адамехь цхьа хӀума эшнехь, فإنه إن كان النقص, нагахь цуьнгахь болуш болу эшам, في الأركان, арканашкахь долу хӀума ца дар бахьанехь хилла а белахь, فإنه لا يصح له إسلام, цунна бусулбаналла а нийса хир дац. وإن كان النقص, нагахь цуьнгахь болуш болу эшам, في غيرها, оцу исламан арканашкахь доцуш кхечу Ӏамалшкахь делахь, فإنه يكون إسلاما ناقصا, тӀаккха цуьнгахь дерг эшна бусулбаналла хир ду, بحسب ما ترك, цо бусулба динах данза дитина долчу хӀумане хьаьжжина. والله جل وعلا يقول, доллучунна ницкъ кхочуш, сийлахь веза волчу АллахӀа аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай Дела цхьаъ вина дерш, хӀай Делах тешна дерш, хӀай АллахӀаца ийман диллина дерш, ادخلوا في السلم كافة, дерриг ислам динан чу дуьйла. Дерригена а чу дуьйла цунна. Ай, кхечу дашнашца аьлча, ادخلوا في الإسلام كله, оцу ислам динан дерригена а чу дуьйла. فلا تأخذوا بعضه, цхьадерг схьа а эце, وتتركوا بعضه, кхидерг Ӏад ма дита. بل يأخذ المسلم, бусулба стаг хьаэца дезаш ду, من الإسلام, оцу ислам динах, ما يستطيع, шен ницкъ мел кхочуш дерг. ولا يقتصر, тоам бина Ӏан везаш вац иза, على بعضه, цунах цхьадерг схьа а эцна, ويقول: هذا يكفي, хӀара суна тоьаш ду, бохуш. والإسلام, ислам бохучу дешан чулацам, هو الاستسلام لله, иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду, عز وجل, بالتوحيد, и цхьаъ варца. والانقياد له, цо бохург дар ду, بالطاعة, цунна муьтӀахь хиларца. والبراءة من الشرك وأهله, ширках а, ширк лелош болчарех а дӀахадар, дӀацӀанвалар ду. هذا تعريفه العام, ткъа иза оцу ислам бохучу дешан юкъара чулацам бу, общий чулацам. كما ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул Ислам Ибн Таймис ма хьахабарре. ونقله عنه شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب. Цо аьлла ду аьлла, иштта и вайна схьадеана, схьадийцина, схьадовзийтина Шайхул Ислам Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба а في ثلاثة الأصول цӀе йолчу шен жайнахь. هذا هو الإسلام بمعناه العام, шен юкъарчу маьӀница аьлча, ислам и ду. وهذه الخمسة, ткъа и ягарйина йолу пхиъ, هي أركانه, уьш оцу ислам динан арканаш ю, ودعائمه, цуьнан гӀортораш ю. فليست هي كل الإسلام, я дерриге ислам дац и пхи рукн. بل هي مبانيه, и пхиъ оцу ислам динан баххаш бу. كما في حديث ابن عمر الآتي قال, вайн тӀехь догӀу долу Ибн Ӏумара хьадисехь, элчано аьлла ма-хиллара, صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس, ислам дин пхеа бух тӀедоьгӀна ду, شهادة أن لا إله إلا الله, иштта кхидӀа الحديث. فهذه الخمس هي مبانيه, и ягарйина йолу пхиъ оцу исламан баххаш бу, ай, кхечу дашнашца аьлча, قواعده وأساساته. فذكر, цо дийци, أن الإسلام خمسة أركان, ислам дин пхиъ рукн хилар. وهي, и пхи рукна, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, Мухьаммад АллахӀан элча хиларца тоьшалла дар ду, وإقام الصلاة, кхоччуш ламаз дар ду, وإيتاء الزكاة, закат даккхар ду, وصوم رمضان, Рамадан беттан дийношкахь марханаш кхабар ду, وحج بيت الله الحرام, АллахӀе дихкинчу цӀа тӀе хьаж дан вахар ду, لمن استطاع إليه سبيلا, цига ваха таро йолуш волчун. هذه الأركان الظاهرة. Ткъа уьш ша гуш лелош йолу, меженаш тӀехь лелош йолу арканаш ю. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.